Ari siti, dia sida ke bujang lalu bebai mindah ke kampung. Begiga ke utai ke lauk sebelah babas. Nyadi, Jelian tu siku lelaki ti chukup sikar, iya mega sigat. Chukup kering sereta berani. Iya tu mega nadai utai enda diketemu tambah ke bagas sereta manah adat budi basa. Nya meh ngasuh sida serumah chukup rindu ke Jelian. Jelian tu aja ga anak tuai rumah Munjan seduai Chela. Nyadi Jering tu petunggal Jelian. Lemai nya Jering mai Jelian tu mindah ngiga lauk ke tanah. Unggal si mindah di lemai lagi. Pia ku Jering nanya Jelian. Nadai aku tu mindah unggal. Nama bisi pengawa tu bai ti legi? Ku Jelian nanya Jering. Nya meh aku tu nanya di unggal. Enti di nadai mindah ke bukai, ku ati aku tu. Ka mai di nepat ke palan tuang ngelama tu malam tu legi. Pia ku Jering. Seduai ke berandau tadi bela duduk beruai sama nginsap. Ndai ti mindah bai ti mindah ketua unggal. Lama ketua tu nadai bejalai sebelah kampung lebuh nyu kiruh enggau pengawa bumai. Tu pengawa umai udah tembu. Alau lah munyi ku nang pejui. Pia ku Jelian madah ke Jering. Bah, enti pia, anang laun iga tu besikap. Iya dia maya sesilau lagi tuan nurun. Ku Jering madah ke Jelian. Jelian ngauk ke aja seduai sehari nya sama nadai mindah. Sama bela gaga ke bubu. Ngaga ke utai menya tadi baka jelian tu ngaga bubu nguapai mujan ambi ke bisi dikena lebuh berikan. Lemai nya dia deh jelian lalu nyikap utai ke deka dibai nurun ke kampung. Ambi lanji siti simpan iya duku dia ambi senapang bai plastik tali menya tadi simpan bekal asi lauk semua garam selukai au ai kimis menya tadi tepu ba dalam lanji dia. Peda enda lama udah nya datai ga jering tu ngelawa jelian ari ujung tanju. Meda jering tu udah tetegi ba ujung tanju dia. Dia jelian lalu ngangau ke iya ngasuh iya niki dulu. Apu tak baru udah beradu ku tunggal. Lalu dulu meh niki kitu dulu. Bayak tua tu nadai utai diperuman ke iga. Pia ku Jelian. Jelian tu tadi baru deka berengkah ngintu diri meh enggai ke lapar lagi benung ke rantau jalai pia ku iya. Tang betul bendar ga jering tu datai ke iya ninga Jelian mai niki. Jering lalu niki ga iya ari ujung tangga bilik. Tama ga jering tu ke dapur. Dia Jelian lalu ngambi pinggai lalu nyungkit ke asi. Nya unggal. Betul amai ga dik tadi baka ke dikangau ke. Pia ku Jering madah ke Jelian sambil nyurung ke pinggai ke iya ke udah sungkit iya asi tadi. Apu. Tak manah amai lauk kita unggal. Ko Jering sambil nuduk lalu ngadu ke penuduk diri. Nyu ngapu iya meda lauk kasam jani gulai daun jabang kusuk pansuh apai Jelian tengah hari tadi. Tambah ke ikan keli pansuh gulai upa tepus. Nama makai meh sida sebuat indai enggau apai Jelian lemai nya betunga tembu ke pengudah makai. Dia Jelian enggau Jering lalu madahka diri ka mupuk ga madah ngagai apai enggau indai seduai iya. Au bejimat ke seduai sebelah rantau jalai lagi. Pia ku indai enggau apai iya ga mesan seduai iya. Udah ke tembu makai utai udah mega dibai seduai pan lalu sama mupuk ga neresa belakang bilik lalu nuju kili kin. Iya meh nyu nadai dipeda ayas jelian seduai jering nya deh baru tuai rumah nikup ke pintu dapur lalu tambit enggau rapit. Nyu ngenang jelian seduai jering ke benung bejalai nuju kampung puang kin. Endur nya kenu ku jerita nadai tentu berani ga sida serumah mindah kia. Tang seduai iya teka nguji kia ku jerita. Kin tua unggal. Ngabas kili kin tua. Pelaba aku mayuh mat jelu nya din unggal. Laban kitai serumah peda ku suah agi nuju ari atas umai kitai nya melunggang ke bukit sepiak kin. Nyadi tuju ku aku nya tadi tak enggai orang kia. Tang bekau babi naka mayuh deh unggal. Kati ka nuan bai ku kin? Ku Jering nanya Jelian maya seduai ke ngetu duduk sambil nginsap lalu ngirup ai. Bah aram meh enti kin ku nuan kin ga. Nadai beleman aku tunggal. Pia ku Jelian. Nyaut tudah jering nya tadi. Ninga pia, seduai perlu nyau ke mupuk baru bejalai neresa kampung puang kendang nadai kala ditujah anak mensia nya kin. Seduai iya meh keterubah nguji nyidi utai nya kia. Jelian tu endang sigi beberita berani. Agi utai ke munyi nadai ngasuh iya nangi nya. Laban iya kena bisi diajar niang aki iya penemu kena iya bejalai sebelah kampung puang. Nya meh mai iya nadai bisi ati rawan. Laban dalam ati jelian ti bisi utai nya nya legi munyi tok ngachau nya meh maya iya nguji ke penemu iya. Jelian seduai jering pan lalu bejalai ke tama ke dalam kin. Makin lama makin jauh pejalai seduai iya tama ke dalam kampung puang kin. Maya nya hari sigi nyudah belabuh silau lemai. Pemuas muas muas seduai ke bejalai betunda udi jering tu dulu jelian tu tudi. Dia kena mukai-mukai ko cherita. Jelian iya lalu tak lain asai iya. Dia iya ngasai kediri empu. Te asai ke bisi orang tudi iya ari belakang. Tang jelian tu nadai memunyi. Ku ati iya. Sigi baka laban menua nadai kala tujah. Sigi ka nundi utai. Ku ati iya. Laban munyi serap kaki orang ke bejalai entudi iya tadi nya seruran didinga iya belama. Tang asai ke semak ba belakang iya dia berari. Iya ngasaika bulu pegu iya tekala nya tak alu nyerengat. Tandan berang iya tak asai ke bisi orang megai di sepi iya maya nya. Sepi jelian tak chelap asai jari orang nya megai tandan berang iya. Peda iya, malik jelian tu nuju tandan berang iya sepiak kanan. Nguing iya, peda iya tak bisi kukut panjai sereta chelum. Meda utai baka nya tadi. Dia jelian ngaga diri empu enda nemu laban iya nangi ke jering nya lagi takut. Tauka manjung ba tengah babas nya enti iya madah ke siku nya. Nya mih iya angai madah ke siku nya. Jelian iya lalu nguji macha puchau ke diajar niang aki iya Janang. Lebuh ke macha puchau dia tadi dia tandan berang Jelian. Tak sai ke deram ke kukut nya. Tak sai ke keramak berangat asai sepi iya. Taja pia iya tetap enda memunyi. Sintak iya seput iya, sintak iya dalam-dalam lalu ditan ke iya. Udah nya baru iya macha puchau muru antu tiga kali dalam ati iya. Udah tembu macha puchau nya tiga kali ke dalam ati iya enda enseput, iya perlu nguing ke sepiak kanan lalu sepu ke suh ke ngagai jari ke benung megai berang iya nya tadi. Sepi jelian. Kukut ke benung ngeramak berang iya nya ke ngeram berang iya nya tadi pengudah ke dikesuh ngena puchau muru antu lalu belubah lubah begadai gadai ga. Nyu nadai gelesi agi. Nyu nyu nadai megai tauka ngeramak berang iya agi alu belubah-lubah ngeleka kediri ari berang iya lalu nadai dipeda jelian agi. Tang abi keramak nya tetap agi bisi tetengut bepedi pedis ti lebuh maya kena peluh. Tang taja pia. Jelian tetap enda madahka siku ke ari mua iya nyin utai ke ngachau iya ba belakang iya. Nama deh bejalai meh seduai betunda udi enggau pangan diri semalam malam malam nya nyau deh ke pemuas muas seduai ke bejalai. Dia deh jering. Iya lalu niri ke jari iya tanda ngasuh Jelian ngetu. Udah nya tadi Jering ngangau ke siku nya. Unggal unggal. Kitu dulu di jampat mansang ke mua kitu peda di nyin peda di. Ku Jering ngangau ke siku nya sambil iya nunjuk ke mua kin. Jam maya nya nyau sigi udah jauh malam. Laban seduai ke angkat ari rumah tadi sigi nyudah laun lemai. Tambah ke seduai udah chukup umbas iya penyauh udah bejalai tama ke dalam kampung puang kin. Ninga jering ngasuh iya ke mua ke iya, Jelian pan lalu ke mua agi iya mansang ke iya sereta iya datai ba jering. Silak ke iya lambar daun ke ngelindung mua iya dia. Dia iya meda tak siku rusa benung ngenung meda seduai iya laban kena panchar pichit jering tadi deh tang rusa nya tang nyelai gaya. Rusa nya. Tak bebulu bechurak burak. Licin tubuh iya. Nyu perenching kena panchar api pichit seduai iya. Tanduk iya manah amat. Tak bejanga tujuh. Bepampang tujuh. Apu. Benung manah amai nyau unggal. Pia ku Jelian. Nai, nya ku nenggau ketua, lu kachit keh. Ku Jering ga, Jelian pan lalu ngambi senapang iya. Lalu tuat iching iya ku jerita. Sekali ni kachit ke Jelian nuju rusa nya tadi. Dinga tak semegum munyi kampung puang malam nya laban munyi letup senapang Jelian. Peda udah rusa nya tadi alu rebah ba alai ke bediri dia tadi. Dia jelian seduai jering pan anu enda besai singkang kaki seduai iya ngelawa nuju rusa ke udah rebah kena timbak jelian nya tadi. Datai seduai dia anu enda ngapu seduai meda pemesai rusa nya. Rusa nya tadi pan lalu dirit seduai iya nuju ke ai ke baruh kin. Seninjik amat ga ai sungai nya nadai jauh ari dia. Irit seduai iya nyentuk ke datai ba anak sungai. Lalu ngidup ke api dulu seduai iya. Udah nya dia Jelian lalu nganchau kimbis ke bisi dibai iya tadi alai endur seduai ngengkah ke rusa burak ti udah diintu sereta ditetak. Laban rusa nya besai ko cherita nya meh diintu diperuti lalu ditetak delampang pat. Udah ke ditetak rusa nya tadi pen lalu diuru seduai iya ngena daun api ke udah mau. Kena muai bulu iya. Udah ke nguru bulu rusa nya tadi ba daun api, seduai pan lalu ngintu rusa nya baru. Ditetak seduai mit agi ngambi ke nyamai nepu dalam plastik sereta nyamai ditepu ba lanji enggau raga ti bisi dibai seduai lemai tadi. Laban seduai iya mina tubuh dua aja. Pama diri ga dibai seduai raga enggau lanji nya tadi. Udah tembu ngintu rusa nya tadi, seduai bela duduk ngenduh enda lama. Laban ke nyu lapar, dia seduai pan sama mantai ke ai enggau bekal ke dibai ari rumah tadi. Bisi mega nya isi rusa bisi ke tunu ke panggang seduai dia nyadi ke lauk keduai iya. Nama ne ngintu diri sambil nyandih berandau belelak meh seduai dia tadi. Unggal. Kati ketua tu udah makai lalu mupuk mulai kediri tau ke begiga baru. Pia ko Jering nanya Jelian. Kira ke pia metu unggal kala ke mata tu bedau lelap. Manah tua mupuk mulai kediri pia ko Jelian. Jam maya nya nyu dini hari dalam. Au. Barang iya munggal. Aku tu mai diaja tu kala ke tulang tukak. Pia ko Jering. Nyadi ko jerita tanduk rusa nya tadi dibai Jelian. Jering enda gia ka ngalah ke tanduk nya laban Jelian udah dulu ngambu. Pengudah seduai tembu makai penama semua udah ngintu diri utai taruh magang-magang seduai pan nungkun ginsap daun ruku apung dulu udah nya tadi nya baru seduai berangkat tang sebedau seduai berangkat seduai dulu nunu selukai. Nama tembu nya tadi mupuk meh seduai neresa kampung puang malam nya ngejang ninggal ke palan endur seduai ke ngenduh dia tadi. Lebuh seduai mulai kediri dia seduai iya tang asai kediri empu bepeling ba dia aja. Bejalai baru nengah sepiak kanan datai baru seduai iya dia endur duai ngenduh. Ba dia tadi. Nyau baru seduai mupuk nengah sepiak kiba. Peda enda lama udah nya rembus baru ko seduai iya ba palan endur seduai ke ngintu rusa nya tadi. Nyeh. Apu salah utai bansa tu unggal. Ko Jelian nelai siku nya. Ba iya. Nama tu tanggai pepansut tu hari tu. Tari tadi tua tu mina beputar putar beditu aja. Ko Jering ga lu ngengkah ke raga iya tadi. Seduai sama ngetu bela merening utai nyendia nenggau nenggau engka te bisi meda utai ke ngachau seduai iya. Eh uji nuan ngiga ui. Nya uji meda engka ti bisi rutan sebelah nya. Tak lain pejalai tua tu ti majak beketu nyentuk ke pagi enda meh tua tu pansut ari dalam babas tu legi. Pia ku Jelian madah ke Jering. Betul bendar ka maya nya Jering tu tetenggau ke wi tauka rutan ngena pichit iya. Nadai jauh ari endur seduai ke bediri nya tadi. Peda. Wi nya tadi melit pun kayu ke umbas pemesai. Kira iya umbas pemanjai dia wi nya lalu ketak iya lalu bai suak agi jelian. Jelian lalu nyapai wi ke disuak jering nya tadi deh nya lalu digaga iya begelung kira ke umbas iya besai. Ambi jelian tali ke dalam raga iya lalu tanchang iya ba pengujung ambi kena tebuka lebuh seduai ke ensuruk nengah wi nya tadi lebuh seduai ensuruk nengah wi nya legi ti udah digulung sereta tanchang ari ujung ke ujung. Nama deh pengudah seduai ke ensuruk wi nya tadi nya baru seduai iya meda jalai ke ditengah seduai lemai tadi. Nya meh petua ke diajar niang aki Jelian nuju Jelian. Nya utai ke dikingat ke iya tiap kali bisi mindah sebelah kampung puang. Enti uhh tesat tauka tundi utai baka nya tadi, nya aja chara iya kena ngemansut kediri. Jering mina nitih aja iya nama utai ke ko Jelian. Iya enda mayuh tanya laban iya nemu Jelian tu nang sigi mayuh penemu. Nyepi diri udah temu ke jalai pulai. Dia jering. Ada enda panjai ke suah seput iya. Enti baka tu, hidup mentua tunggal. Nya jalai dah temu tua. Ko jering ga Jelian. Lilinsum aja ninga jering munyi nya. Nama kebuah pia? Laban. Bekau kayu mit ke dipatah ke lepi-lepi seduai iya tadi nyu bisi dipeda seduai iya baru. Seduai iya nitih ke bekau lepi jari seduai ke mansang tadi nya baru seduai enda tesat agi baka keterubah tadi. Peda enda berasai dia deh seduai iya pan nyau ga datai ba kaki tangga sida jering. Datai ba kaki tangga dia jering nanya. Keti ketua tunggal alu bai nuju dikin dulu utai ulih tua tu. Pia ku tanya Jering nuju Jelian. Emm au kin dulu meh din tu magi iya legi ko Jelian. Mupuk baru ku seduai lalu niki kepala tangga sida Jelian datai ba mua pintu pelabuh dapur dia Jelian lalu ngetuk pintu pelabuh dapur ujung bilik. Bedau lama udah nya tadi, peda tudah Apai Jelian lalu muka pintu. Peda te Jelian seduai Jering nyudah datai ari begiga. Dia iya lalu nanya, Apu, seduai enti tadi pia wat. Keti baka bisi bulih? Pia ku tanya Apai Jelian. Eh. Bisi metu apai. Nya meh mai unggal jering tu kitu dulu. Ditu nyamai bebagi lagi. Pia ku Jelian. Peda dia apai iya meda tak penuh mempal lanji enggau raga seduai iya. Ni enda penuh ni ke perengka ke dibai ari rumah lemai nya tambah ke rusa burak udah dintu. Peda tang apu baru ga apai iya. Apu. Nama nya tetandu rusa nya wat. Pia ku apai iya. Tekenyit meda tandu rusa nya ketanchang jelian ba tenya iya tadi belakang lanyi iya nya tadi. Iya enggai ngemai nya ba atas enggai ke sangkut bala randau engkah ba belakang. Nyadi iya dulu jering tu entudi. Eh, iya menya apai. Kin kami duai tu tadi. Kin kili kin, bai unggal jering nya. Nya meh nyu bulih rusa nya. Udah bulih nya tadi, nyu enggai begiga agi kami duai nya meh nyu sama pulai. Pia ku Jelian nyaut apai iya sambil seduai jering muang ke utai dalam lanji ngemansut ngemansut ke utai. Nang sigi udah ngengkah ke raga ngengkah ke lanji seduai ba tempuan ai dia tadi. Ninga nyawa orang bisi bekelukau berandau buju bilik din. Angkat indai Jelian. Iya lalu bejalai ga nuju ke dapur ke iya. Peda iya nyudah tetukang pintu dapur. Iya meda laki iya degi-degi bediri. Nai. Seduai tadi pia wat. Pia ku Chela sambil nanchang buk ke bauh nya tadi. Udah indai nya baru datai amai-amai tu. Pia ku Jelian. Jering dia mih muang muang ke utai masu kaki masu jari au seduai iya kiruh endar ngintu rusa ke ulih seduai iya tadi bebagi penama semua. Jelian pan lalu magi rusa nya enggau jering nitih ke ungkup diri. Nyadi jelian tu bisi ungkup lebih laban iya ke empu senapang. Au baka nya enti orang ke nimbak tu tadi. Jelian nanya jering laban ke deka magi sida serumah awak ke sama bala ampit enggau makai rusa nya ku iya. Nai bagi munggal nadai nya salah deh mayuh amat bisi rusa tu. Nadai baka nya semangkuk siku pama meh awak ke bala ampit. Ko Jering iya tu tadi nyandih duduk nginsap ba ujung tanju dia duai iya apai Jelian. Apai Jelian ti ngidup ke api. Nyadi indai Jelian tu tadi nyu bebela iya ba dapur dia manuk utai penama semua laban sida nya lagi sigi ka ngintu diri pagi nya. Ngigat Jering anang wai pulai deh lagi nya aku nyudah berapi ku dia. Pia ko keti nama nya indai Jelian in Jering ngau ka aja ba enti ke nya bedau ga aku tu mupuk ibu ku iya. Iya perlu angkat lalu sama ga enggau ngintu ngintu utai dia tadi peda. Indai jering enggau apai jering ke ari sepiak ninga sida ke nyu begau ti datai ga. Nama nyu chapuh meh sida nya tadi nye nyu betunu ke nya rusa nyu nyadi sida sebuat au. Dipandak ke kitai cherita tu bala peninga. Seminggu pengudah nya. Dia sida iya serumah. Bisi ngasai utai nyelai nyadi ti lebuh maya ke belabuh silau lemai hari. Dia sida iya serumah tak suah meda kenaya orang indu. Tau baka ke terebai bepusin pusin ngelingi rumah panjai sida nya dia. Berengkah ari nya tadi sida iya serumah suah amai ninga orang nyabak. Munyi orang ngerawas atap rumah, munyi orang belawa atas atap sereta munyi orang ketawa. Nyu nadai nyamai sida iya nguan rumah enti lebuh maya malam, ku cherita. Aku angkat kemi demalam. Asai ke bisi ninga nyawa orang nanya munyi tu. Ni laki aku? Ni laki aku? Pia ke munyi nyawa sangap nyawa nya apas-apas didinga pending aku. Asai ke semak, asai ke jauh ga munyi nyawa nya. Udah nya, iya lalu nyabak. Nyin iya belakang ujung bilik kitai din. Pia ku indai Jelian ga nyampuk seduai iya ke berandau dia tadi sambil mulut nyu kunyam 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 makai pinang jari iya nadai ngetu ngetu kaki iya unjur ke. Eh chi mayau jauh agi ke nya keteh gawa nya ga mansa nya chit sebelah sadau enggai nangkap iya. Pia ke ku indai sempat ga muru mayau laban mayau nya ke datai ari tanah. Lalu bejalai nuju sida iya kiya umba ke mayau mati kayau nya tadi. Enggai enda enggau masuk dalam cherita ku jaku pama meh au. Tumu sida serumah nurun mandi ke pendai lemai nya laban takut enti laun lagi enggai ke tepeda ku utai nya. Kira deh sesilau lemai. Sida serumah udah berengkah begantung ke kibung. Siku nadai meh pansut duduk beruai tama pama hari udah berengkah silau lemai. Dia meh maya silau lemai. Alu berengkah sida iya ninga munyi utai belawa. Niti tulang perabung atas atap din. Ari ili kulu udah nya ari kulu kili sambil iya manjung nyerauh batas atap din. Pia ke munyi belanda, pia mega munyi nyerauh. Udah nya tadi alu munyi kukut ngeramai atap lalu sereta didinga sabak indu antu nya dedui ga nyabak didinga sida iya. Sekali didinga sida iya munyi utai nya bejaku ga ba atas atap din. Dini kita mai laki aku anjung pulai laki aku. Ti kita enda nganjung iya pulai dia aku deka ngambi kita serumah siku siku. Pia indu antu nya bejaku lalu ngeramak atap sida serumah ngena kukut iya. Nya meh ku jerita nyu kerus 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 munyi atap nya tadi. Baka nya meh pengawa indu antu nya semalam malam malam nya batas perabung din ku jerita nadai ngetu ngetu ngeregau ngerau sida berumah panjai dia. Alit ati sida iya serumah laban ngelama tu bedau kala utai nyadi baka nya. Nya meh keterubah iya nyadi ba bilik sida Jelian, apai Jelian, indai Jelian. Laban enti munyi nyawa indu nya nyabak sigi nuju ba belakang nuju bilik sida Jelian. Tang enti utai nya belawa tadi ngelingi rumah nya. Enda ga iya nuju utai bukai orang bukai. Wat. Ngan nyadi nan nanya dik ga aku tu. Nama seduai dik jering ke bejalai nimbak empai lama. Bisi utai salah gaga kini, bisi salah pengawa kini ba tanah din sehari nya tauka bisi utai ba kampung din kini salah bai salah ambi. Pia ko Pejelian nanya Jelian sida benung duduk betunga dalam kibung. Laban ke sekali tu. Kibung sida menyanak berimbai bilik besai dia. Lama Jelian tu enda nyaut. Iya berunding, berunding, berunding nama utai salah gaga seduai Jering. Tang nadai ga seduai bisi kelanjur jari kelanjur kaki mai utai nyingkau utai. Eh asai ke nadai kami duai unggal Jering bisi salah kereja salah pengawa apai. Au. Tang, lebuh ke dalam kampung puang sehari nya, bisi lelain gasai bulu pegu aku. Tang ai ngetu-ngetu nyeregu. Tang nadai ga aku nyangka utai nama-nama udah ke bisi ke dibacha aku puchau, bisi negu berang aku. Udah nya, Unggal Jering lalu ngangau ngasuh aku meda rusa ke bulu burak enda jauh ari mua kami duai nya ga. Nya ke timbak aku apai. Pia ko Jelian nusi nuju apai iya. Apu deh anak. Kada ne nya utai ke digiga indu antu nya kini. Rusa borak nya kada ne laki indu antu nya kini wat. Pia ku apai Jelian. Nai. Nadai meh kami duai unggal jering tu nemu utai nama-nama apai laban lebuh kami duai meda sigi nyengala rusa ga nya betanduk ga nya apai nya mekut nadai bebah tau lu ngachit nuju rusuk rusa burak nya sehari nya enda nemu nya ke laki iya ka apai iya ka pia ko Jelian nyaut apai iya. Nyau deka muas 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 sida ke mending munyi utai ke balat amai ngeregau nya tadi. Engka nya nalah tat agi meh ko jerita. Lelap ga sida iya tinduk ngali kediri au. Lebuh jelian tu ke lelap tinduk, dia jelian tu bisi kenyap iya meda indu siku. Indu nya bejik penapat iya ga burak isi kulit iya, buk iya bauh ngelebus pala patung iya. Au nyu pereti gamal pemajik indu nya ko jerita. Tubuh iya manah amai. Tang iya tinggi ga ari Jelian. Jelian penyu tegepang iya meda indu nya ngagai kala iya meda indu nya ngelama tu ba menua sida iya. Dia di indu nya pen tak lalu bejaku iya munyi tu. Jelian di engka enda ngelala aku tang aku ngelala ti. Ngambi ke di nemu enggau silik agi jelian sapa aku tu ke bendar iya. Aku tu meh bunsu rusa burak ke diberi nama endu Chemerai Dara Bajik. Nyadi beketu jelian aku tu datai ke menua kita kitu laban aku nitih ke bekau darah laki aku. Nyidi nyentuk ke menua kita kitu. Ditu bau iya agi disium aku. Enda nemu nya ke laki aku bisi dibilik kita dia. Kurung kita, tangkap kita, bunuh kita enda nemu. Laban tu nyudah berapa lama gaya nadai pulai ke menua kami kin. Anak nganti iya, apai indai nganti iya nya alai aku tu pansut ke menua kita ngiga iya. Laki aku nya nya nama Bujang Jeling Bujang Jelinang Bunsu Rusa Burak anak Raja Rusa ke megai menua entara mensia enggau antu ke dikumbai menua Sempadan Lintang. Dini di ngelalai ke laki aku Jelian anyung pulai iya Jelian. Taja iya udah mati timbak di tang. Enda ngawa ke nya engka meh salah laki aku tang tanduk iya ga beri ka aku pulai jelian. Itah ke bisi ke debai aku au ke bisi peda bala anak kami duai ke bisi peda apai enggau indai iya. Enti dina nyua ke tanduk iya nya jelian. Ngai nenggai di mami aku nyadi ke laki ganti aku. Nya. Pilih medi ni ke ka di. Pia ku indu antu nya madah ke jelian dalam kenyap iya malam nya. Pengudah indu antu nya madah munyi nya dia jelian lalu tekenyit. Lalu suka lalu angkat iya dani dalam kibung iya nya tadi. Iya tenyu dugau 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 seput seput seput. Lama jelian tu duduk dalam kibung iya enda memunyi. Ari sigi udah pagi maya nya ko jerita. Dinga indai nyu bekeratuk utai dapur din. Pia ngereja utai dapur pia gia ngelara mayau sida ke meti kayau tadi enggai ngetu ngetu indai ka enda ga belaya enggau mayau inya tadi ku jerita. Apai nadai dia dang kani utai ujung bilik din. Apu mimpi aku nya tadi pia. Tekesal aku. Tak asai ke amat nyata. Asai ke nyengenda. Pia ku Jelian bejaku kediri sambil nyu nyuruga angkat. Udah nya tadi Jelian lalu pansut ke iya ngingkas ke kibung iya. Iya lalu nyau ga uhh ke ujung bilik eh ke dapur kin. Dia meh iya. Peda apai iya. Datai ga ari ujung bilik masu kaki masu jari iya ba ai ke bisi betajau dia tadi. Indai iya supa jaga udah tembu berapi udah tembu ngintu utai. Au lalu pernah mindai iya penama semua dia tadi. Sida lalu ngintu diri lalu makai pagi laban orang kelia wai tumu makai. Au. Enda baka kitai. Ni kita ke tuai-tuai, kita ke ampit enggau bumai ni suba. Kai enda baka nya kitai suba neh. Sebedau kitai ngetau, sebedau kitai nugal, sebedau kitai ngereja pengawa, kitai enda sigi makai dulu deh. Udah nya baru kitai gawa. Ampit suba enggau utai baka nya. Tembu sida iya makai baka selama apai enggau jelian duduk nginsap ga. Indai iya. Nyau gelimpang meri mayau iya makai. Apai aku tak bisi mimpi aku da malam nyelai endar. Pia ko jelian ga sambil ngunjur kaki iya. sambil nyirut kinsap iya. Mimpi nyelai? Nama mimpi nyelai deh wat? Kami dua indai tinduk jenak malam tadi nadai mimpi di tebidik endar bemimpi. Pia ku apai iya. Apai iya tadi ke bejaku nya sambil lalu nyingkau te nya chapan ke tembu danyam indai iya lalu mingkai nya ku ati iya. Tak bedau laban nyu tejanggal ninga Jelian madah ke bisi mimpi leka ke apai baru ke chapan nya tadi. Au apai mimpi iya tena manah mimpi aku demalam. Ku iya, ninga mimpi tena manah ada nenguing indai iya. Apai iya bekenya ka tekenyit. Udah nya tadi dia Jelian lalu nusi ka mimpi iya. Em ketu ketu apai. Aku tak bemimpi meda indu siku gamal iya bajik penepat. Nadai kitai serumah panjai tu bajik baka nya. Burak tubuh iya. Buk iya burak bauh nya nyu ngelebus patung aku tu. Ko Jelian sambil iya nunjukka patung iya nya. Nyadi indu nya nanya aku munyi tu apai. Ni laki aku? Ko iya apai. Nya indu antu nya madah baru. Iya madah baka tu, iya nemu laki iya udah parai timbak aku. Tang ko iya, iya deka minta tanduk tauka pala laki nya. Ka bai iya pulai, ko iya pai. Udah nya iya mega bisi madah ke penama diri enggau laki iya. Ndai, keti ke nama iya disebut Edward? Ko indai iya ga. Agi dedegi ninga Jelian ke nusi, agi megai pinggai mayau nya tadi. Mayau nya dia meh mayau enggau berekak nya enggau belaya selalu nya makai lauk makai asi nya dia. Jelian enggau apai nyu tekenyit ninga indai ke nyampuk ari ke bediri nya tadi. Eih indai tu ka aku nadai nemu belubah ba jaku kitai ke tekenyit ko Jelian ga sambil madam kinsap ngechul kinsap iya madam ka nya. Emm Ketu ke nama iya indai. Ku Jelian. Tak baru ka nyebut nama indu nya Jelian tu tadi dia sepagi nya tau lu beribut ari. Dinga tau semetak bunyi guntur embal ke kilat peti aja utai nya dia. Apu nama pagi tu nyu kudi ku indai iya ga. Orang sepiak-sepiak penyu manjung. Ninga munyi kilat guntur ke nyu semetak bunyi nya tadi. Ari ke peterang pan lalu bebali petang. Laban remang nyu ngelindung mata hari nganti maya ka ujan da. Emm indu nya tu ke iya indai. Indu antu ke ngerau kitai nya nama iya anu Chemerai. Nyadi laki iya tadi ke benama Jelinang Bunsu Rusa Burak anak Raja Rusa ke megai menua entara mensia enggau antu ke dikumbai Sempadan Lintang. Enti kitai enda mulai ke tanduk Jelinang Bunsu Rusa Burak nya apai. Dia indu antu nya deka ngambi aku nyadi ke laki iya kena nukar nyilih laki iya ti udah parai timbak aku empai lama. Pia ku Jelian madah ka apai seduai indai iya munyi nya. Ninga mimpi Jelian nya bekenya madah ke indu antu nya ka ngambi iya ke laki nganti rusa ke udah mati nya. Ada enda tebeleka ke pinggai mayau ari jari indai jelian chela nya tadi. Au. Nyu tekenyit entudah mayau ke benung makai lalu rerauh alu ngeramak kaki indai iya. Nya mindai tadi nyu bereka. Berekak baru ga enggau mayau nya madah ke mayau nya mati kayau peru buntas nadai tuju-tuju ku iya ti ajih ke empa antu ku iya nyuji di nya ambi antu nya neh ku indai iya ga. Mayau nya ni nemu tai ke iya chapu-chapu mayau nya lari ke ujung bilik kin. Au. Meda ari nya kudi enda nyadi nikal baru puh salah tu kudi ari ku mayau nya nikal baru mansa kaki indai jelian tadi keramak iya baru ga kaki indai jelian nyau ga belanda ke beli besai kin seduai penyu begagai ke pangan diri sebelah bilik nya indai jelian nyu ngambi pinggai nyu ramang ramang ngagai mayau ka malu mayau nya. Ni nya lah palu kitai ga nemu mayuh laju sikar nyu duai ti nyu belaya sebelah bilik besai tin. Nama deh ribut ngemalat nya ujan ngemalat nya kilat perchi nyitar meletup je bunyi iya. Sida serumah nyunggai pansut ari dalam bilik. Pagi nya tumu hari ke uti berenyang asai rumah sida iya gasak ke guntur gasak ke ujan. Dia deh enda lama alu bisi ninga munyi nyawa utai. Nya meh sida serumah nyau asai ke degenggam semengat au laban sehari nya tumu munyi utai nya bemunyi. Malam. Bekenya ka malam nya. Tumu utai nya munyi nyau laban hari ke ujan nyentuk pagi sampai ke malam. Sida ke bisi ke anak mit malam nya bendar ngerengkun ke anak mit nya tengkah kain chelum ba pala, selip ke ba kachit enggau guntin bisi di baruh panggal enggau ba uyut anak mit nya ngambi ke semengat anak mit nya kering. Pia ku ajar orang ke tuai kelia. Sida ke dara mega. Bela nyong ketut dalam kibung pia mega sida ke tuai-tuai, sida ke bujang nibuh tanya, agi bela nadai engkeretik dalam kibung magang-magang. Malam nya ngumba amai ga tak panjai asai malam nya enggai tawas tawas tawas. Au. Kenya baru ga engka nyu bela sama lelak laban kelalu takut. Utai ke munyi nadai ngetu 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 enda belanda kiba belanda kanan pia ngeraus utai ju bilik nyin pia ke belanda baru rumah macam. Enda berasai sida ke gali lelap tak asai ke baru pejam leka mata peda kukuk ga manuk ja jani mega nyu beteruik ke minta engkani. Tawas pagi nya dia Apai Jelian lalu nesau sida serumah. Mai baum enda tau enda enda pagi nya. Tikai palu anchau udah nya Jelian pan lalu betesau. Peda sida serumah bela sampal datai enggau indu enggau laki enggau nem anak mit nembiak datai magang-magang laban ka nemu nama utai ke uhh di ka kerandau ketuai rumah. Meda orang udah datai magang-magang dia tuai rumah pan lalu bediri iya bejaku ba mua bala mayuh. Asai ka aku nadai orang danti agi kitai tu ne pia iya. Nya ga aku meda bala kita nyudah datai magang-magang. Tang kelebih agi kita ke datai nyu nadai mua gaga tang nyu bela mua takut sama meh kitai tu aku tu bekenya meh kami sida wat tu nadai nyalah ke pangan diri. Nyadi kebuah ku ngempuru ke bala kitai ditu bala mayuh bala banyak ba ruai aku tu ditu baka ke pagi tu laban aku deka minta ampun. Ngagai kita serumah. Pia ko tuai rumah. Orang pan lalu tekenyit ninga iya tak minta ampun. Bah nama kebuah tuai rumah nuan madah munyi nya? Pia ko bala. Nah baka tu iya. Laban utai ke nyadi beberapa malam tu ke udah bepun ari anak aku Jelian enggau betunggal iya Jering. Kita engka enda nemu seduai iya udah bisi salah pengawa, salah kereja. Taja pia, kitai enggai nyadi nyalah seduai iya mega lebuh seduai enda nemu utai nya tau nyadi baka tu. Enti nemu utai nyadi baka tu, nya nadai ga seduai iya ka ngaga utai baka nya. Nya alai, aku deka minta saup bala kita serumah berintu nama utai ke patut laban aku tu deka ngasuh uhh bala kita nya legi ngambi manang bauk ke rumah panjai seberai nyin ngambi ke iya ngintu emparu ngupas nepas meresi nuchi rumah panjai kitai tu. Lalu aku mega deka ngasuh manang buak nya legi deka ngabas semengat wat jelian seduai jering nangi seduai bisi apan nama sekumbang ke bejalai kampung puang kin maya nya. Enti kitai ingat. Ukai ne empai lama uhh wat jelian seduai jering tu ukai ne bisi magi kita kerat isi payau anya iya. Payau ke timbak seduai nya bini iya ke ngiga iya. Nya bini nya datai kitu ngeraus manjung nyabak semua ketawa laban minta wat jelian tu tadi mulai ke tanduk laki iya. Tang utai nya ngan nyadi dipulai ke piak aja. Utai nya kitai mesti miring lalu ngampun awak ke badu ngachau kitai agi. Nya utai ke nyadi nya kebuah aku tu tadi nya minta ampun ngari ke wat jelian enggau enggau jering. Kita anang nganu iya anang nganu seduai iya sigi baka nya. Nasib ga seduai iya tumu madah ka aku utai tu tumu kitai ngadu. Pia ku tuai rumah bejaku, bala bukai pan alu setuju magang ke penemu tuai rumah nya tadi. Alu ka nulung berintu ke utai penema semua meh nya. Nama deh malam nya belian meh sida berumah tuai rumah dia tadi. Manang pan udah dambi. Dia manang nya madah. Deka ngaga piring ngampun lalu nganjung tanduk rusa nya pulai ke babas alai seduai ke nimbak rusa nya empai lama. Sida ti nganjung tanduk rusa pulai ngena piring ngampun tadi nadai mayuh tubuh enggau kampung kin. Mina aaa manang nya tadi apai Jelian tuai rumah nya Jelian Jering enggau apai Jering sida iya lima. Sida ke bukai dasuh nganti ba rumah au ngintu nama ti ke patut menya ku pesan tuai rumah. Udah meh semua pengawa tembu digaga dia sida sebuat pan mulai kediri ke rumah panjai gin. Tembu makai ngirup penama semua dia deh manang pan madah kediri deka mupuk. Ti bisi utai nama-nama tau ga madah ke baru ku iya ga madah ke tuai rumah. Nama mupuk metuai rumah pulai anjung sida iya tadi. Ko jerita, ngetu utai ke ngachau ngerau rumah panjai sida nya. Nadai agi didinga berengkah ari malam nya. Lebuh ke jelian tu tinduk malam nya, dia iya pan lalu bisi kenyap baru ga. Dia deh sekali dagi jelian tu mimpi betemu tepeda ke indu ke benama Endu Chemerai nya. Peda jelian Endu Chemerai nya bediri ba mua iya enda jauh meh kira bisi enam langkah pia, enam singkang kaki. Peda iya tuchum indu nya tadi. Kitai ga nemu indu ne sigi te bajik nya tadi ti meh tuchum ooh lebih agi te pemajik iya. Jelian. Manah nasib di Jelian. Laban Raja Rusa apai niang laki aku ke udah dibunuh timbak nuan nya ngampun ke nuan. Enggai bebalas dendam kanak aku udah mati timbak nuan empai lama. Siang hari tadi bisi manang kita nya datai tama ke menua kami gin. Betemu enggau aaa entua aku ke laki berandau meh seduai iya enda nemu meh aku nama ti kerandau seduai laban aku ke enda dasuh iya tama. Manang kita nya bisi mai utai peda aku enda nemu laban utai nya dibap ngena pua kumbu. Ka nya diberi ngagi entua aku ke laki nya. Umbas laya pengelama seduai berandau nya baru ku meda manang nya pansut. Nya baru manang nya alu ayas nadai dipeda aku agi. Ko entua laki aku nya nusi ka aku. Iya enda nyadi bebalas. Laban, ku iya, iya ngampunka seduai di petunggal di, laban seduai di enda sengaja munuh tauka tetimbakka anak iya ke laki nya. Nya alai piring ampun nya tadi nang sigi udah diterima kami. Aaa pia mega tanduk tauka pala laki aku udah mega ba kami. Dia meh nya benung sida nya dia sida apai sida indai benung nyabak meh nya dia. Aku tu pansut enda lama betemu enggau nuan. Enti enda chara beketu enda aku ulih temu ngan nuan nyu nganti nuan ke tinduk baru kitai tu ulih betemu. Nyadi jelian pengudah tu ila badu kita ke kampung kia agi kitu kampung kitu endu tua tu. Ingat di jelian kampung kalai seduai di nimbak. Madah agi kita semenua, madah agi bala kita. Enti deka nimbak anang ke kampung kitu. Enti deka begiga jelu anang ke kampung kitu. Nama kebuah aku madah munyi nya? Bisi sempadan tu antara kami enggau kita. Enggai ke bansa kami tau rembus ke sempadan kita rembus dunya kita. Enggai ke kita rembus agi dunya kami. Enggai ke utai tu ila ngujung ke kitai nyu belaya, ngujung ke kitai nyu bebalas, ngujung kitai nyu bebunuh. Tu ukai jaku aku jelian tang tu jaku apai entua ku apai niang laki aku ke udah mati. Kami mega ngelepas ke seduai jelian au. Pia mega munyi ku niang munyi ku apai entua ku tadi salah anak iya ga laban anak iya bisi ngelebus sempadan menua kami ngagai menua kita. Engka nya nang sigi udah atur iya menya sigi mati ka mati ba jari nuan. Nya alai seduai ulih tepeda ke iya enti nitih ke iya jelian. Nadai kita mensia ulih tepeda ke bansa kami. Ti kami enda milih kita empu ulih meda kami. Nya kebuah ti kita bejalai nimbak tumbuh tengenyit kita bisi meda bansa kami bebulu burak, alus sereta licin. Dia kami deka ngunchi rang kita awak kita enda ulih bejaku enggau ngetu ke runding kita enda lama Awak kita enda ingat awak kita tebelenga meda pemanah bulu kami ke bechurak burak. Lalu kita enda ingat enda nyadi deka nimbak menyati ngemediska kami. Udah meh kami ngelebus au nadai dipeda anyu ayas agi nya baru kita deka ngeleda baru baka selama. Tang maya nya, kami nyudah lesap. Udah tu, kira ke badu maku ngachau ngeregau menua kita, Jelian. Nya ke kita udah ngampun utai ke pinta aku udah mega danjung nuan. Kira ke nadai agi meh nya Jelian. Pia ku indu nya wai bejaku enggau Jelian dalam mimpi kenyap iya. Peda Jelian indu nya lalu bebali baka asap burak lalu ayas nadai dipeda mata iya agi. Dia Jelian lalu tedani ari tinduk iya. Pengudah bekau sida ke belian ke rumah panjai sida iya. Udah dintu manang chukup pagar chukup intu. Semengat jelian enggau jering pan udah mega dambi manang pulai baru enda agi liar. Nama deh nyu pulai baka selama sida serumah nyau chelap embap. Nyau nadai agi utai ngeregau utai ngerau. Baka ke udah-udah indu antu nya pan nyu mega nadai agi ke ngachau sida iya serumah. Kira meh nyu takah dua tiga bulan pengudah nya tadi utai nyu udah nadai agi siga sigau dia deh Jelian lalu madah ke apai enggau indai iya madah kediri keran ke sulu ati iya ambai iya. Nama deh. Gaga amat ati apai seduai indai iya ninga Jelian tu ka jadi enggau indu ke benama Jeria nang sigi sulu iya. Au duai iya sigi nadai mantah teka pilih anak seduai iya. Au seminggu takah udah nya apai enggau indai Jelian mega lalu mesu ke Jelian enggau Jeria nuju apai enggau indai Jeria. Apai enggau indai Jeria gaga amat ati au Jeria mega gaga amat. Laban Jelian udah ngamatka semaya danji iya deka ngambi iya ke bini. Nyadi Jeria tu iya nguai nguai ke bilik sida Jelian. Lalu Jeria tu mega bisi bala madi ke bukai ga enggau apai indai tinggal dia. Hari udah ditetapka ditentuka tuai rumah, sebulan takah udah nya Jelian seduai Jeria pan jadi melaki bini sebulan nandan di langit, setaun nampun di bukit. Dia deh Jeria pan enda berasai nyu setaun dua taun ke udah jadi enggau Jelian nyu betubuh bisi. Naka pengaga mati tudah Jelian meda bini iya nyu betubuh bisi genap bulan dia deh Jeria alu ngada ka anak lelaki. Besapit ku jerita anak lelaki nya tadi. Iya ga sigat sereta burak anak lelaki nya tadi au enda nyalah-nyalah sigat baka ke nusi cherita tu meh au. Kita ga meda iya ukai nya bula-bula emm ukai jaku tempa munyi ku lagu sapa nya aaa sulat pengerindu ukai bula-bula ukai tempa-tempa ne sigi sigat ari ada. Nama deh enggai enda masuk cherita baka mayau nya tadi maku tu ambi ke sama ampit dalam cherita.